Bali. Om Swastiastu. Inggih, titiang sareng semeton-semeton titiang niki saking Lombok Barat, jagi ngamargiang ugrawakia sané majudul Copet. Yang duanya, Lombok Barat. One Komando, Barat Merdeka. Lombok Barat. Bali. Aduh, kéngkén ujanan. Timpalé tolak gumi bapedang. Tunangan sing ngelah. Ada orang nyebut sing. Aduh, jalan dulu. 1000. Demen ya. Demen. Sing sabar ya, Bos. Motor Vespa, rumah. Siapa lagi? Bebas. Ada paling bagus. Dia main hakim sendiri. Om Swastiastu. Rahajeng semeng para pemirsa setia liputan Belog Ayu. Tiang Nyoman Enapan lan tiang Kadek Tulis Karwangi. Pemirsa, kejadian pencurian saku sampun marak ring Jalan Konnichiwa, wewidangan Arigato, dibi wengi jam. Polih krama sané dados korban, dugas budal ring wengi. Ia memilih majalan sawiréh tusing maan saksi kala itu. Kalih pelaku prasida katangkep ring sampune ngamargiang parila saksi. Inggih puniki laporan jangkep saking tim titiang ring lapangan. Aduh, galah. Action. Om Swastiastu. Rahajeng semeng pemirsa sami, niki tiang Mutia melapor saking Polres. Niki tiang sareng Mbok Sintia selaku korban pencopetan sané kejadian di wengi. Mbok Sintia, lantaran kronologi ringkes indik pencopetan sané di wengi. Nggih, suksma Mbok Sintia antuk Inggih, selanjutnyané mangkin tiang sareng polisi daerah setempat. Pak, dados sementara utawi nyambatang bukti napi sané sampun kaamanang? Om Swastiastu, sadurungnyané suksma antuk polisi saking Jakarta. Niki, titiang jagi nglantarang bukti sané wénten ring babat pencopetan. Niki wénten tas sané madaging laptop sareng tas sané dibawa oleh korban dengan berisi beberapa uang tunai. Ya. Nggih, suksma antuk polisi, Bapak Polisi. Asapunika laporan saking polisi. setia melapor. Antuk galah tiang kembalikan ke studio. Asapunika laporan sané jangkep saking tim titiang, tetep waspada ring dija ja magenah. Inggih punika orti rahinané mangkin, tetep nonton informasi sané jangkep wantah ring Liputan Belog Aji. Tiang Nyoman.